Сэттэ сылын түгэр улахан эрэй олохторугар көрсүбүт кыайыы туһугар олохторун толук уурбут көһүү эрэйин кыһалҕатын көхсүлэригэр сөкпүт биир дойдулаахтарыгар Чурапчы дьоно-сэргэтэ кутурҕан күнүн бэлиэтээтилэр. Чурапчыга сылын ахсын балаҕан ыйын 19 күнүгэр көһөрүллүү кыттыылаахтарыгар анаммыт кутурҕан күнэ бэлиэтэнэр. Ол курдук хэттуон үс сыл анараа өттүгэр уоттаах сэрии ыар сылларын кэмигэр Чурапчы улууһун 41 холкуоһа балык бултааһыныгар Хоту, Кэбээйигэ, Булуҥҥа уонна Эдьигээҥҥэ күүс өттүнэн көһөрүллүбүттэрэ. Онуоха уопсайа 5318 киһи барбытыттан 2 тыһыынчаттан тахса киһи хоргуйууттан, тоҥууттан-хатыыттан сырдык тыыннара быстыбыта. Бу күн улуус киининээҕи көһөрүллүүгэ анаммыт мемориалга биир дойдулаахтарбыт сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Оччотооҕу кэмҥэ буолбут алдьархайы ахтан, санаан аастылар. Хадаар нэһилиэгиттэн төрүттээх Николай Петрович Тарасов 1941 сыллаахха уон үстээх уол бииргэ төрөөбүттэринээн Хоту Быһыттаах диэн сиргэ көһөрүллэн барбыта. Бииргэ төрөөбүттэр быраатым уонна Күн-дьыл ааһан иһэр эдьиийим барбыттара. Олор көһөрүүттэ кэлэн бараннар бу быраатым былырыын өлбүтэ, 84 сааһын иллэрэ сыл өлбүтэ, эдьиийим өлбүтэ, көһүүгэ эмиэ нотариус сылдьан баран биир алта оҕолонон ыччаттаах ыал буолан баран эмиэ ыалдьан көһөрүүттэн ыарыһах буолан кэлэн Тыл барар ыалдьан өлбүтэ. Чурапчы нэһилиэгэ Ийэм эмиэ муниципальнай тэрилии бииргэ баһылыгар төрөөбүт аймах Степан хаан Анатольевич бэһиэ Саргыдаевка. онтон билин суос-соҕотох чороҥ оҕотох мин хааллым. Улуу Кыайыы сэттэ уон сылын көрсө көһөрүллүү кыттыылаахтарыгар анаан эмиэ үгүс дьаһаллар былааннанан ыытыллаллар. Маны тэҥэ Хатылы нэһилиэгэр баар көһөрүллүүгэ анаммыт музейга көһөрүллүү туһунан хоһооннор, поэмалар диэн Дмитрий Павлович Чижебутов кинигэтэ сүрэхтэннэ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат, историяҕа тиһиллибит, сотуллубат, онон көһөрүллүүгэ кыттыбыт биир дойдулаахтарбыт сырдык ааттарын үйэтитиигэ кэлэр кэнчээри ыччакка тиэрдэ турар билиҥҥи көлүөнэ ытык иэһэ. Мария Кириллина, Илья Борисов, Саха телевидениетэ, Чурапчы.